Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поражение. Еңелеү. Потерпеть поражение. Еңелеүгә тарыу. Потерпеть поражение. Еңелеүгә тарыу. Хоккейный клуб «Салават Юлаев» потерпел второе поражение подряд. Салауат Юлаев исемендәге хоккей клубы бер-бер артлы ике тапҡыр еңелде. Хоккейный клуб «Салават Юлаев» потерпел второе поражение подряд. Салауат Юлаев исемендәге хоккей клубы бер-бер артлы ике тапҡыр еңелде. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».